Hnub no ces ib tug niam laus tuaj noj tshoob na. Tuaj coob kawg. Khi nws nruj duab nruj hlau tam sim los nyob sib ib sib roos nyob ib pluag kom nto nqaij ib pluag kom nto ntsis los nyob daj hauv dawb ntoob plaub hau dawb qav qaug xwm cag xub los nyob daj hauv dawb nro plaub hau dawb qav qaug xwm cag dos los nyob tsis nyuj cog tsis neeg caij tam sim los nyob ua ntoo twj zaum ua ntoo laus los nyob niam yuav hlub txiv ib txhiab txiv yuav hlub niam mus ib txhis na. Hnub no tam sim zoo hnub no zoo hnub tam sim ntxhais vauv tuaj ua tshoob ua kos tam sim muaj qaib muaj noog coj los ua tug los tam sim niam yuav mloog txiv hais txiv yuav mloog niam. Ua cia tam sim los nyob ib pluag kom nto nqaij ib pluag kom nto ntsis los nyob daj hauv dawb ntoob plaub hau dawb qav qaug xwm cag xyoob los nyob daj hauv dawb nro plaub hau dawb qav qaug xwm cag dos kaj kuv yog niam yog txiv mas kuv hais nroo mas tsis kom tau nroo xwb na. Hnub no No ces ua cov zaub. Nab noj kuv noj kiag ne. Qhov no mas xais noj. Tau tuaj zaj tuaj noj mov na. So tiag. Tsam no ces rau mov tag ces los noj mov lawm na. Los noj mov no. Tseem nqa khoom pij cov los muaj cov tuaj zov noj mov no. Tej kev no neeg coob na. Cov tuaj noj mov no. Peb xaiv rau mov. Ntshe peb noj mov na, peb zov noj mov na. Zov noj mov na qhov no.